Vinur fílsins eftir Hjalta Bjarnason. Hjalti með moru, Títa, ímyndaður fíllinn. Vinur fílsins, önnur útgáfa 2010, Freyju kettir norræn menning og svo auðvitað ISBN. Títu geimveran er hrædd við rekkjusvín. Hún er hræðslupúki. Hún þorir ekki í skólan, er hrædd úti í frímínútum. Hvaða vitleysa, segja sumir. Út með þig, Títa. Rekkjusvínin hafa gaman af að stríða Títu geimverunni og rekkjana. Vegna þess að það er svo gaman að hrekkja þá sem eru hræddir. Þessi litli skrýtni er góður og segir: Þú skalt ekkert vera hrædd við hrekkjusvínin. Þau eru bara aular. Þeir sem eru að hrekkja eru aular. En Títa er samt hrædd við hrekkjusvín. Þetta eru nú ljótu vandræðin, segir Tak. Honum dettur ekkert ráð í hug. Við syndum burtu þegar við erum hræddir, segja geimfiskarnir. Ég set á mig hjólin, segir hjólageimveran, þá er ég svo fljót. Enginn er að hrekkja mig, segir geimtíkin. Allir klappa mér. Við fljúgum og syndum brott, segja fuglarnir. Þá getur enginn hrekt okkur. Allir eru að hlæja að mér og stríða mér, segir Pjattrófu geimveran, en mér er alveg sama. Ég fer bara að hlæja líka. Ég veit að þetta er asnalegur hattur. Ég hvæsi og urra, segir geimkötturinn. Þá er ég ófrýnilegur. Ég er svona asnaleg prjónafígúra sem Hjalti prjónaði í skólanum. Þegar einhver er að stríða mér, geri ég svona. Köplu geimveran og mjóa geimveran segja: Við gerum ekki neitt þegar verið er að stríða okkur. Mér finnst í lagi að éta rekkjusvínin, segir geimhlébarðinn. Eru þau ekki vond? Spyr hvalurinn. Örugglega ógeðslega vond, segir sexfætti geimúlfurinn. Oj, barasta. Svo er hægt að fela sig inn í skógi, þar sem rekkjusvínin finna mann ekki. Þetta eru tré þarna myndinni. Ég hleyp hraðar en rekkjusvínin, segir hraðgeimveran. Ég líka, segir hlaupadýrið. Svo er hægt að æpa ógurlega, segir ópgeimveran. En Tak og Títa eru ekki ánægð með þessar ráðleggingar. Ekki er víst að Títa geti nota þessi ráð, þótt þetta sé allt vel meint. Tak og jólageimverurnar reyna að gleðja Títu með gjöfum. Tak reynir að bjóða Títu í ferðalög. En Títa er hræðslupúki sem þorir ekki í skólan. Geimflugurnar stinga upp á að Títa fái geimvölvuna til að breyta henni í flugu. Þá sé hún svo lítil
að hrekkjusvínin sjá hann ekki. Þetta eru geimflugur. Og þetta er geimvölvan. Tak sýnir Títu geimverunni flugeldana sína. Hár geimveran segir að allir séu að stríða sér en hún láti þá hárið vaksa ennþá meira og fari bara að hlæja. Draugurinn segir að Títa skuli bara hræða hrekkjusvínin. En Títa þorir það ekki. Þetta er að verða hið mesta vandræðamál. Allir eru að reyna að hjálpa. Hér býr geimvölvan. Hún er að reyna að finna vandaða lausn á þessu vandasama vandræðavandamáli. Og völvan fær góða hugmynd. Veistu, Títu geimvera mín, að lítill indverskur strákur á stóran indverskan fíl. Fíllinn gerir allt sem strákurinn biður hann um. Fíllinn lyftir honum upp á bakið á sér með rananum og strákurinn situr klofvega á hálsinum á fílnum. Viltu ekki ímynda þér að þú eigir svona fíl og hann sé alltaf hjá þér að gæta þín? Gáðu hvort þetta virkar ekki bara vel. Títa ímyndar sér að hún eigi fíl fyrir vin. Ekkert hrekkjusvín er svo harðsvírað að það ráðist á Títu nú. Nú er ekkert gaman að hrekkja Títu lengur. Hún er alveg sallaróleg og örugg. Hrekkjusvínin bara botna ekkert í þessu. Títa er ósýnilega fílelfd. 30 taksögur. Barn semur handa börnum.